Wilson, avei mbo'ehára Miriam, oĩva ko'ápe hemimbo'ekuéra, mbo'ehára hembiapo omba'apo Aitápe. Avy'aiterei ikatu rehe'ẽme ko'ápe ko ára porãitépe ha ápe ahenduháicha, ahechaháicha pe ñande reko ha ñande purahéi jeroky umíva ára ha ára imbareteve ohóvo. Heta jey ohasa asy rire, péina ko'ág̃a jahecha ápe jahechaháicha mitãrusu, mitãkuña opurahéiva ha ojerokýva. Ha umi purahéi ñahendúva hína haimete oimeite guaraníme, oĩ umi misa sapy'ánte avei España ñe'ẽme ha pe mba'e tuichavéva, ajépa ko'ápe ko tembiapo guasu pejapóva hína rupive avei ñamombarete ñande reko ha ñane retã. Ha umi mba'e jajapóramo, jajapo avei peteĩ mba'e ndetuicháva guarani ñe'ẽ rehe. Peikuaaháicha peẽ, heta ára avei pe guarani ohasa asy, heta ára oñemboyke ha oñemboykese, ha jepémo péicha ko'ápe ñe'ẽme opavavéva ja'e hag̃ua guarani ñe'ẽme ha'e imbaretejeyha ha ko'ág̃a oguataha peteĩ tape pyahu ha tape iporãvéva rehe. Ha pévape tembiapo pévape tekotevẽ ñañopytyvõmba. Taha'e ha'éva ha tuichave mba'éta peẽ peñemoarandúva ikatúramo peikohárupi pende rógape, pende rogaykeregua ndive, taha'e ha'évandi peipuru avei pe ñane ñe'ẽ guarani. Pévape mba'e tuichavéva jaguerekóva ñande ñane retã Paraguáipe, che ha'éva jepi opavavévape ahahápe guarani'ỹ rehe, ñande ndaha'éi paraguayo ha Paraguái avei ndaha'éi Paraguái guarani'ỹ rehe. Mokõivéva oho hikuái oñondive, okakuaa ha oiko peteĩcha, ha péva peteĩ mba'e tekotevẽ akóinte ñande ñamombarete jahechakuaa ha jaikuaauka avei, ndaha'éi voi ko ñane retãme, ambue tetã rupi avei. Jaikuaaháicha ndahi'aréi oĩ he'íva guarani ndaha'éi Paraguái mba'e añónte, avei ko'ág̃a ore mba'éma avei, ore mba'éma avei, ha péva tekotevẽ ja'e opavavetévape ko'ápe ko ñane retãme pe guarani haytypo, ojehaytypo ha ápe heñói okakuaa ha oikove ko América-pe. Ñande jerére oĩva oipurúnte avei, ág̃a ja'étaramo mba'e mba'épa pe guarani Paraguái mba'etee. Péicharamo ko pyharevépe ame'ẽ peẽme che maitei horyvéva avy'aiterei, apytáta ko'ápe ikatu hag̃uáicha ahechave ko'ã jeroky ha ahendu purahéi porã peẽ peguerúva ko pyharevépe. Aguyjevete ha tajahasa porãite ko ára. Aguyje tuichavéva upéicharõ.